Bai Hangkhor Tulasikor RD block bai khopjak Poschim Rajnagar VC ni Poschim Rajnagar Tipra Motha bwskangni chongbarino kitingwi bubagrano kwplai khlainani bagwi nok nogo thangwi kok pirwi tongo, thansani kok pirlai tonglaio. Abo hai kheno aro thangwi manjakha Tipra Mothani samwthango Khowai Rajnagar Zonal Vice Chairman Khogesh Debbarma, manjakha Rajnagar Sub Zonal ni Chairman Subhas Debbarma, 26 Asrambari Block TWF ni Secretary Mithu Rani Debbarma, Tipra Motha Khowai District. Chwng vote manani bagwi mung thani khulumung jano. Tabuk nwng habya khe bo. Bono to sabo hamjakya to kebo. Na, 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 habya. Nai le. Nwng bo hao to. Thank you, bye. Hambai, hambai. Hingke hambai, bye. Ha, si kwrwi. Hambai, belai no kha kwchang kha, joto lukurok salaio, chwng bujokmungni bisingo chwng salaikha, Maharaja no ma rinai hinwi, kintu besirbak borok no ao nailaiya hinwi hino. O kokrokno khwnawi chwngbo lengmano lengo hinya twi chwngbo kha kwchangjak no. Bai nwngmo bo thani simi tini bo kami jora tini berlai, moha khe bubagra thansani kokno pirlai. Chwngmo 26 Asrambari constituency bai khopjak chini 34 35 booth center ni. Chwng tini oro Chandronath, Joychandra, tei Utlabari, tarpore Bodonchuk, jotto area o no chwng door to door program khailaikha. Bai ni sinimung khe? Ang 26 Asrambari ni block committee ni secretary Mitu Debbarma. Hambai bai.